who are proving now that they can really tackle the challenge. It's a creative challenge for them, and we saw the results. Again, like I said, it takes a level of belief and trust in the guidelines, in the performance in this festival to put all the effort, for the staging of Tan-Ok 2026, and I couldn't be any happier. I think this is our best one so far. Según ken kuan nakit nakitan dagiti Ilocano ken kadagiti ka bangibang lugar iti Parangimaton ti Ilocos Norte iti palarong pambansa kay isu di pakada iti daytoy a kompetisyon. But on the basis of scale and hard work, I think yes, we've hosted Palarong Pambansa. We have Tan-Ok every year, and we have many other events that we host here. I think we're not perfect, but I think the commitment, the passion, the belief in these projects is there. Everybody's just so cooperative and supportive of all these endeavors. So we welcome all big events, national, international. I think we're having an ASEAN segment, small gathering in Ilocos Norte in May. But we're also having our provincial fiesta soon, between April and May, and Miss Ilocos Norte on April 30. Iti sa balibangir ket naraway a comments ken arig na panagaapa iti biyang ti social media gapo ka iti issues at tempuar iti Tan-Ok ni Ilocano 2026 a kinunada analuto ken adu dagiti siniswiti kan anamid iti daytoy a pasalip. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. Alright, naigan yung mga idol, iti nagbalinita ta nga komento apo iti Provincial Tourism Officer Ayan Raquel. IFM News. Iti sa Balibangir Huno, may naig pa iti daytoy mga idol. Iti man tinggenmat iti report ni Idol Rain Santos. Dancers and choreographers apo ipakita da apo ti laingda iti Tan-Ok ni Ilocano 2026. At yung report ni Idol Rain Santos. Idol Rain, please come in. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakita dagiti Ilocano dancers ken choreographers iti laingda iti naisayangkat at Tan-Ok ni Ilocano Festival of Festivals iti Pebrero 28 iti Marcos Stadium dito Syudad Tilawag. Segon ken ni Nico J. Bismonte, maysa kadagiti production staff ti Tan-Ok 2026, very challenging kadagiti choreographers ken dancers itaatawen na 360 degrees iti stage da. Kunapay ni Bismonte, ented amin dikiti dancers ken choreographers tilengda iti daytoy nga event. Ken inayon napay ano kastoy iti stage iti umay atawen ket gamay dikiti dancers iti stage ken ammudan ito braenda. Kamaudyanan na kinuna ni Bismonte agapuanan takabarbaro iti stage kadagiti dancers ket alalaen da paylaeng ti riknada lukasano ti pumayanda kadagiti props plaster ti panagsalada ken iti storyline nga aramiden da. Very challenging kadigiti choreographer kastamit kadigiti dancer. Syempre 360 kami dito yung stage da. So lindaingan kami dito yan eh. So magitakbet inted da amin imbos damit amin nga laing da. Ken nalalaing talaga digiti choreographers ito yung Ilocos Norte. Salat makonakyan digiti dancers. Ayan. So, in the future, mas napipintas yung better? Napinpintas to pa kasi kwadan eh, amuda de, no kas parigan lakas dito man ti stage dan, amuda gamay dan to ti umubrain dan. Kasi syempre kabaro kanya da ti stage. So alalan da pala ti riknada no kasano ti pamayanda kadigiti props da, kasi kasamit kadigiti salada, at the same time digiti storyline nga mapasama. Daytoy ti damag manipod Syudad Tilawag. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.